Du kannst stehen bleiben, wo du gerade bist, oder weitermachen und deinen Traum leben. Jeder versucht dir deine Träume auszureden, weil sie Angst haben, dass du gewinnen kannst. Das Leben ist das. Ich mag das. Das Angst, dich nicht davon abhalten, deine Träume zu leben. Steck immer 120% in deinen Traum, auch wenn du dich hartes Halten gehst. Du musst über deine Grenzen wachsen, um deinen Traum zu leben. Wenn das Leben dich niedersteht, musst du weitermachen und nicht aufgeben. Wir fallen im Leben, damit wir lernen, wieder aufzustehen. Wir bekommen ein, das ist in ihrem Leben. One chance in life. To do whatever you're gonna do. To lay your foundation, to make whatever mark you're gonna make. Whatever legacy you're gonna leave. Leave your legacy. And it's found through effort. Wins and losses come a dime a dozen. But effort, nobody can judge effort. Because effort is between you and you. Effort ain't got nothing to do with nobody else. So that team that think they're ready to see you. They think what they've seen on film. They ain't saw what film shows. Because every day is a new day. Every moment is a new moment. So now you got to go out and show them that I'm a different creature. Now! Than I was five minutes ago. Because I'm pissed off for greatness. What if you don't need to get to death? Amen! We're still here today.